Эфиралда бугу хунзак телевидение. Байби хули бугу нижер иргадула передача. Ич апилюб февралях. Ола будунялдак одога була стоматолога зулком. Хепки хисабал дебосум, профессионалия Байрам Гибаркизе, Нишана, райбольница Эхлу, стоматологические отделения Эхлу заведующая Хайрулаева Ажикли. Бала из них адир Эхлугун бук арабгарач орехлу. Отец играл бок Мубаркиз дуд от шарнижер профессионалия Байрам. Бок иланхази кинду драк от кара стоматология да свищиз. Баркала нежеда баркарлухки. Врач не рак алтике гурунни стоматология шижуал нежед чаларо. Отец факультет рахар замаму анхал игутал церагму ангу факультет но рахана ники ант класс класс алдо каналда хеблечебне дела яги стоматология яги педиатрия нежед чаларо. Гой институт тлухарахал но гуажодор распределение лу анхацул цикуну анцул дахару ана институт тлуингурун лишио лил орва проспуг инжуакино аник гопки ан случайно драк алдахеч угу дир вибералдре он хаеч угу кара профессио ано гуа daha гурурук студентал абракат эмеру ано дахару ге абсаракат рехзи рехунагаднан кано стоматологический факультет алды но йохреш элдасел онани кутакал йохрегу Дирку профессионалдре он сразу unterschiedlich сахлегит оли хеку бат ижазал ургалайки хайс кулари халт адхаб халт хайли хабтол хабт хайли он гадат хайзи кулари профессионалтун кидук йохре und дирку профессионалса Отец пациентра одокистуд. Отец пациент вук анрой халхоп басри больница алдаруг яхал Royal hit introducing unheel national dikru arheel zultoqtiria ingi adinanha. Rozi hawli procedure gijok Niger hanchi institut tsalulu studenta ziadinam unarongwa rahara uje kher halt uli замаму анлабал курсал других куннежеца студентаца принимата олану ара унтарчай гол кверун тара врачалу ана шугу антлсолхва цалуну гяхал сразу интерна ординатура годидо динжалу инчлхатсе сразу институт арагу по распределению рит уланжадор доре онде али абсат ну квач онгу курайосул голегосул ре онги илталт отсест стоматолог хунзакидунит ин Кина адам сухаситул инколи унгу стоматологусу. Одоиричара асила сабура бертилхон адамастак алхазил коли цак хималазул рач аниги одиезулач аниги кутака унти ратлол осила садал берил он кутака унти цик ажобу ултал гоб терпеливый айдаш принимать хайскол хонтарчи كينا زحمات بدان جوالي بحاضر زحمات دير حالت ديت دان جوارا ديت هاي شو خديجو بعدين حكومة تلدي أندوا لابوسون الحال إسكارا خدمات كلاركون باقي كلاركون دوي خلو أن بيشون زحمات جو هاب ساعات الجان دغستان ديروكون تلركو رات سيد أسكوكيروكون زحمات السندل خوين صاحب ساكوخ جيب جوال عدم صور قوق لو حسيل بطلامي تاني كين بيتون قوق اسكول أتسي إرجالدا أنتر تشيسو وصل أنتر رون ساخة تشيسو وصل ساخة رون وبقرقالة كي عنشيك أنحلت اللوكو نقول داري أنحلت الله أوصل تلقي قالة تلقي مات تلقي ترى إن خالو ونقول أوري مثل جانيو كقالو ونقال جانيو كقال وأنت جاني أوري مثل تبوكو نكينا بنجبات ونقول قال راح كراخل غشوق حيشوك روزو يبوك إن كل نرمالي تسويتي شوكي ياجي عسالت أهيلي شوكي قل كنا نقرؤ نه قرد رول دبارة أوري مثل مشلول بوكي أنتيل دبارة مسخرني ديابيت زي غاستريتال كاليتال ما هقدر أنت هاد سانجرو ونقول أساسا كيرل كبات يرو ونقالكي أنترو ونقول ديدو دينجوات القلايس كلها نصحى خشعزوس كنا
سخليو ونيلون شيك عيوسالو يشازي تحط صامولت تخولني علا قول كنازي كنارك ألقي خوليس كارات إنجي بعد إبهاس تايك حال إسكارا خوزي индивидуально врач назначит толха лесной бальзам ки гол сол بعد إبت руил толха чана любат и руил тол гол пастай дре он назначит толха линзи майда дерил он она синзи колик удизи коли بعد إبت إبهاس تاي руил толха نسكو بعد إيو هباب ساتال جان سوتشي سوحل إزول سوتشي حل إزول كنا عرضكم ميرس راجع باتسان راجعنا تأقنتون كيلونا عرضل نجى سمكيد نيرو إنجو يا وراج واتج إلون ياجي كويشون حل إلو كيلونا عرضل نجى راج إنجو راجعنا وجه وسال أنتيجي أنترا غويت أقوتلك راهرة وجه كما كايزي كولاري هيل سنخورد وجه إجراكرا الحمال هاقدنا راج إنجو سويت إنجو كونيتسان هو إنهيلتسان سامودسان سيقلتسان دا الحمدل راحت خولي هابوراخ الحيلا جونار نجك قديل كيرو قدينا كوهاب وراج ستاماتولوجي الأرجو كتاكل حين قولادان أتسيسي بايخ كدسان شو وراج كاننك هاغستسان بايخ راحين قيوقنا قبل حمدل دير بيكرول دايدينا برتسلمات جيتو الحيق آن وست سرزي كيانو دو انتي ميرا كيامو كوني كودي چيز دي هاتلو هابو هاتنا مونكويل آن أبيتشزي هانني غوبجو بيهاتل باجون انتر چيزي إدينا ستارات هول خنيش نجيق أربع جار الرك. هون. كينو أنتي قرأت من يادام ولا ميرس؟ أنتي وخابيشون الجخان شو أنتي جقرأ أنقطيخا. أنتي للدراج أنا نتويت إن باق خارج شراق تويت إن جالوك يا خراج أني قول منو تلعزي تلعلي أنتي قاد أولي أمير بروبلما يجي جالو أنخا. وجاي أقول أنت تيجي أنت الرئيس قد أرنيروات إجراها راخل غو أنت تيجي زحمتها نيجي زحمتها وأنا بحط إهاز خيك كراج أنا عندي أقول قوة جاني كم باتسنت خرج بريماتور قوة جاني نيجي تقوم أنخا با ستاندرد من أن علاج خي با ستاندرد من نيجي تقول ستورك 2 minut نا أدنى نسو أنت تيجي نو سوتشيو أنا أنت من تلحق إيهول سويك تشوف ساعات كخدوك الحق إيهول ريك أدسان عجلة سنور أدسان بتراس سنراج أرشعي أنت قنوخ أني دويرات نيز بجار الله يتل هاني خيل روجي عراني خونزق بتلاقي إيهادنا أدرويش هاي نجتة سرازو متى تك نزناش تاجي هولتل هاد سوزي أستوب كاي هون ريت ألخا سالوكونيجي ريجولارنا стоматолог сертификат сколи الحالجان إتاك راح نقول توخا الحالجان إيقونو خلاص كله ونشابكونو خلاص كله أنتي تقول أنتي مرهازي تجو شابكونو خيا نقول ستاماتولوج سوقي شابكونو خيا نقول ستاماتولوج سوقي شيء مير هازي داني الحرق خزان أتسيقي أورز كل شيء مير هاي لالتسي زدارو يجيكو يجيش ليكيز وسالكرو إن كل شيء خالقي هاي سكول غزوق هانش كيمر أوريباج أراخل أنقل شو كمت بس عنقوي عدان نجت سبريمات هاي اختياريجو نجت سهور وكل نجت سهول اللي تشنيك نجت سهول اللي درايك يقب كيمر أوريبوك كيمر ديستوت هول غودين هدال نجت سأول أتسيق كونسلتات للسلاج أرشعاده بيقول ما تنداخل كراج نوجين قلت أسخدو أغبت الحبك أنقمت دو غوي عدان الوصالك أنتنا نغوي أجازي كان ريس قط أنها إسكول جو أنغب شو كمت سانكورني إيش كمت بعض شو كمت إيش كمت بعض هاغب زمان الدوت نجت سأصاب أجاز بيهول اختيار بوكو نو غول شمير هذي جو عدان الدكولا سندني قازي هولريلون أوسك ألدا قازي هولريلون أبزاتلنا قاز كول غول أجاز كول غول داسان جبوك أن شانكي إنفكسي غوي كلمة إتأدي أوني غوبك جوكي أجيت واتكيون جت أول غول بري غول كلمة هذي جو عدان الدهار ولا أول راج أنوج نجيك خياب هو زمان نالكي نجراج إن كل زمان مش هابكو نخبوك إتلو هابو زمان نالكل آخر زمان نالدا نجت غول لجيت كيول رایون توی خواهی سونشیل دی از اتریار
район цэт ихунис сундиц айла адин жо шималазул усал ракула антлкумоц барах шималазул усал байхут хисула шук сомарах антлку сомарах هاغب زمان алды химал рачи унтилалди гол цуда кун ругун лизруг ини врачасты хун кабинет алды хун цинги каха халат алды хун ва аппаратат лбу уни харат алды хун просто рачи бихизай жалку қачаз рачин чунаник кудиелги унти жанчэ унтарах ланчэжугу цо خيكورات عند الله профилактически حالت أي هايزكي أحولي جروك ونتدل أسمع سيخيج وتو أنتجان جورات أن نجيك بهالي ونغزيك بهالي ونطوع إشي ساخلي كنا زيقول إله Профессиональный байрам гибар кондургу пишату защиту херзокли. Нижер кутакал адабу клиент гиругун, ясал гиругун, врачал гиругу, стоматологал гиругу, нежеди хумбуки ада внимание цугида зулги кино дихун, нижруха цахо, шеберал эгоюск алдиру чайха, гобку шиннухат нежер кират инкольтал, цудаха нежеди ускора няхи, клиент цач угун, ца мегеж теч угун, цудаха апрятли айдаш, врач алдиwakis giwakun gostuq halu gilhig al ona odkel halrat an golgiro unje wala gurin helt re'un unarinij untar chay usal untar chay nojor kultural re'un il luguni edingin ret принимать нахчу арчитониклю Россиялда стоматология хиклучлюров Кола Петр I. Хеб заманада санакхи нитлер хукумат алдабай бихана стоматологический обхалт и кварклун цебет изабизим. Вахеб санал анаан цебет олив гибугу. Азаралда микнусилда уқолда цуабилипсонах Санкт-Петербургалда рахнат от себисеб цалу люци рукнисель стоматологал куцалип. Асли абқаидах стоматолога секуме кабулиикуна медсестра. Жидергу халт удегортл шиб унибалиги, паркиялу калхаги хабуна, районалу централия больницалу стоматологический кабинеталу медсестраях. Рачаха некизин хель бицунилухки. Несе стерилизатор инструментал врач на хадурис колнижеция, сиренный стол, инструментария, оборудование. Хедингу рук он нижец из коллежурнала, хельс ола нижеца. Они чангубат ибат я унтируи чайрач, она хоруила, унтуина, хорор чай грук онаха, загухин кара. Ахидал дурак аризан чара чай, едина гвахин пигу, цдахеку. راج أنا نسداني أنت سكارة راج أنا نتلقى إنارش خبوك أنا هدي ناجهون روك أنا خنيج كماك هذه وقتون هدي ناجهون أنت رستخن كيندا بدخد والله ليسي دروس هبا كيندا حالا لك أنا هدي ناجهون روك أنا خنيج صلاة سهولي هنچ نيجا قد عادي شوليوغي праздник гибар кизи صلاة حوض لزدگي لأنا كلو стоматологический врачаздagi единго нижер больницаги кинаг дару сабаги бук он нижер ани мехала кавружоги хеч нижер hadina врач арчиаси кумак хол ханижетса неди врачаздagi сахли рохел рохун худ аги чурхой клит худ аги бишен главнижо сахли бук нани кинаг бук хунаш кинаг бук онха هاجي سب стоматология кола تادي عن технология زو علم اي تادي الست ادي تسيل رسال سبق اجال قاعده بي стоматолога су профессиал догортли уна сахаби профилактика хирургический халт абихари прикус рекезаби вахилгурил цугидалги кинал аслиал инструментал гун врачал халт улелел бицана вабихи забуна стоматологические отделения хил медсестраях. نجحت ألخا هلي بور ماشينة بيستولет для подачи воды, воздух, сушитайзи, хаб сушитайзи, хаб наконечник рук он хабат ибот и прямой там турбинка, тингеге угловой наконечник рук он ханежер они, тингеге одна инструмент рук он ханежер они, зеркало, шпатель, пинцет, тингеге зонд, один инструмент рука. غور инструмент гиругу قريعة شبتها جال гиругу نجير أنا سوق جراوش كاف هرجاني استرلزوات كهون أنا سافرات شسوقي دانديكور инструмент الحضور نقول خنجيتسم
рак алла седуши баркулха киногу нижерго стоматологазда азу стоматологазу qogi харо чурхой сахлиги хази халата бумруги сингеги дальшеги дальнейшемги хадин лик халт эзе нижерго унтерлач эне сахлитлеги хази Кинап ахвал халада буги были стоматологические отделения больницы алда, ниже добиться на района фил централия больницы фил Петерия Врачес. Наши врачи стараются использовать современные методы при лечении пациентов. И мы будем их во всем поддерживать. Как раз вот 9 февраля, День стоматолога. Я бы хотел, пользуясь случаем, вместе с вами поздравить наших докторов, всю стоматологическую службу нашего района. Поздравляю вас с вашим днем. Хале хурматил телевизор лухбалаулил, ахирил дещона ниже жаксы передача. Бокхам бугу района филт олгу стоматолога с добаркизи жидер профессионалия байрам. Харзи гизит отцебисибикайлда черхой сахлим. Халт утлхуат вашиба пишет лутбиткей. Нужей нижер канал асабишера лухбаркала, сордотлик, хабаралтлик алраги.